Ελπένορ. Πώς έλθες χιποτζόφωνε ερώεντα. Έφτες πετζός ιόν. Εγώ συννεή μελάινε. Τίο γενέσλα ερθιάδε. Πολυμέκαν Οδυσσέου. Άσε με δάιμονος άισα κακέ καί αθέσπατος όιμος. Κύρκεστεν μεγάρο καταλέγμενος ούκεν όεσα. Αψώρον κατά μπένα ιώνες κλίμακα μακρέν, αλλά κατά αντικρίου τέγεως πέσον. Εκδεμο ιαουχέν αστραγάλων. Εάγε. Σykeda idois decatelthe. Nynde seton opiten gunadzomai upareonton, prostaloku kai patros, hosettrefe tythoneonta. Telemachute, hon monon eni megaroisin eleipes. Oida karhos enthendekion domo exaidao. Nesoneis aiaien scheseis euergea nea. Entä sepeitä anax, kelomaim nesasta emeio, me maklauton athaptonion opithen kataleipein. Semate moike uahi poliese pithini talastes, andros, dystenoio, kai esomenoisi pithestai. Τάουτα toi, οδίστενε. Τελεουτέσω τε καγέρξω. Io genésla ertiade. Πολυμέκαν Οδυσσέου. Τύπταουτο δίστεν. Λοιπόν φάος ελίο ιωέλιτες. Όφρα είδεν έκειες. Αγιατερπαία χώρον. Αλλά αποχάθη ο μπόθυρο. Άπηθκα δε φάσγαν ονοξύ. Άιμα το σουφραφείο. Καϊθό είναι μερταία έιπο. Noston disia Meliedea, faedim Odisseu, tombe toi argareon tesiteos, ugaro ioles, en nos sigaio, othoi kothon entetotimo, homenos, oi filon ion exalaos, autos, ei perchen alixes, Oψέκα κόσν χέιε, ολέσες, από πάντα σε τάιρους νέος επαλωτρίες. Θες δεν θέματα όικο, άντρα του περφιάλους, oi παιδεία των κατέντεσιν νόμενε, αντιθέν άλογον. Καί να τη δόντες, αλέθοι κέινον πίας αποτέσια γελτών. Τε ηρεσίε. Τάμεν αρπού επέκλωσαν Θεό γιαουτούι. Αλλά άγεμοι τότε υπέκα για τρεκαίος κατάληξον. Μετρώστε ενδε χορό ψυχέν κατά τέθνείες. Χεδ αεκούσα χέστα εις σχεδόν χάιματος. Ουδε χεόν χιόν έτλε εσάντα ιδεήν, ουδε πρότιμη θέσασθαι. Εϊπέ άναξ, πώς και με αναγνώγετον αιώντα. Reidion toi epos rea, aienifresi thes. Ontina perkeneas, nikion katathetneoton, aimatus assunin. Ode toine mertesen ipsi, o veke pifton ees, ode toi paalineesinupis.
Τεκνονεμόν, πως έλθες υπό τσόφων ερώεντα, τσόσεων, χαλιπόντετάδε, τσόισιν οράσται. Μέσω γαρ, μεγάλοι ποταμόι, καηδίνα ρέτρα. Ινίντε τρώιεθεν αλόμενος, ενθαντικάνεης, νέιτε καί, ετάρουισι, πολλήν χρόνων, ουδέ που έλθες, εσύ θάκεν, ουδέ ιετες, είναι η μεγάροισι γυναίκα. Μέτερε με, χρειώμε κατέγαγεν εσαΐδαο, ψυχέ χρυσόμενον θεβάιου τεϊρεσίαο, ούγαρ πως σχεδόν έλθον αχαΐδος, ουδέ πόχαμες γεσεπέβεν, αλλά γενέχον αλάλεμα ιοιτζίν, εξούτα πρώτης τχεπόμενα γαμέμνον ιδίω. Επέδε μου η πατρός τε καηφίος χον κατέλειπον, έτι παρκένοι σύνεμον γέρας, έτις έδε αντρών άλλος έχει, εμέδου και τι φασινέσταει. Επέδε μου υμνεστές αλόχο, μπουλέντε νόντε, εμένε η παραπαϊδί και γέμπεδα πάντα φυλάσσεϊ. Έδε μην έγεμεν να χαϊόν χωστής άριστος. Καηλίεν καίνε, γεμένε η τετλεώτη φημό, σόισιν ενή μεγάροισιν. Ο Ιζηράι, δε όια ιέι, φτύνουσιν νύκτες τε καιέματα, δάκρυ χεούσε. Σον του ποτής έχει καλόν γέρας. Αλλά έκελος τελέμακος, τεμένε ανέμεταϊ, καηδάιτας ίσας δάινιταϊ. Ας επέωεκε δικασπόλων άντρα λιγίνειν, πάντες γαρ καλέουσι, πατέρ δε σως αουτόφημίμνεϊ αγρό. Ουδέ πόλην δε κατέρκεταϊ, ένθο δε καίει τακαίο, μέγα δε φρυσιπέντος αέξεϊ, σον νόστον ποθέων, χαλεπών δε πηγέρας ικάνει. Ούτω γαρ καί εγών ολόμεν, καί πότμον επέσπον, με σώστε πόδος σα τε μέδεα, φάιδι μου Οδυσσέου, σετ αγανοφροσύνε, μέλιεδέα θύμων απέουρα. Μέτερε με, την είμαι ουμίμνες χελέιν με μαότα, ο βρακάγεν αΐδο, φύλας περιχέιρε βαλόντε, αμφωτέρο κρυερόγιο τεταρπός με σταγόγιο, ετοίμο για είδωλον τόδε, αγκαουέ Περσεφόνε για ότριν, ο φρέτη μάλλον οδυρώμενος στεναχίζω. Diogenes lärtiade, Polymecha Odysseus, Σχέτλιε, τύπτε τη μέιτζο εν ύφρεση μεσέ έργων, πως έτλες αηδός δε κατεωθέμεν, ένθατε νεκρόι, αφραδέες νάιος υπρωτών έιρο ακαμόντων. Ω Αχιλέου, πελέος χιέ, μέγα φέρτα τα χαϊόν. Έλθεον τεϊρεσία ο καταχρέος, ειτίνα βουλέν, έιποι οφριθάκενες παϊπαλόες ανχικόιμεν. Σεόδ Αχιλέου, ούτις σαν προπάροιτεν μακάρτερο σούταρο πίσω. Πριν μεν γαρσέ ζώων αιτίο μεν ίσα θεοίσιν αργέιοι. Νιν άουτε, μέγα κρατέες νεκίεσιν εν θαδ αιών. Το, με τίθανον να καχίζει ο Αχιλέου.
Με δε moi θανατόν γε παράοδα φάιδιν μου Οδυσσέου. Μπουλό έμεν και πάρορος εόνθετε ου έμεν άλλο, ανδρή παρακλέρου. Χωμε μπίωτος πουλίσσεϊε, πάσιν χείρεση κατευθυμένο εις συνανάση. Αλλά και moi, το παιδός αγάου μύθο ενίσπες, έχεπετες πόλεμον πρόμος έμενα έκαιουκί, πέδε moi, πελέος αμιούνος χέιτι πέπιουσαι. Ετόι πελέος αμίμονος, ούτι πέπιους μάι. Αουτάρ τόι παϊδός γε νεοπτολέμο ιο φίλοιο, πάσαν αλεθέι εν μυθέσο μαϊχός με κελέουις. Ετόι, χωτάμφιτ πόλην τρώει εν φραζόι με θαμπουλάς, αγιέν πρώτος έβαζε, καγιούκ χεμάρταν εμύθον. Νέστορ de Antítheos caigoni casco menoio, al jote de Priamo io polin diepérsamen aipen, moiran caigueras estlon έχων, επινέως έβαινεν, ασκεθές, ουτάρ μπεβλεμένος οξέι χαλκό, ούτα ουτοσχεδίεν ουτασμένος, ο γιατί πολλά γίγινε τα γεν πολέμο, επιμίξ δε τεμάινε τα γιάρες. Άιαν, πάιτελα μόνος αμίμονος. Ούκαρ έμελες ουδε θανόν λέσσες τα γεμοϊχόλου. Χέινε κατεούχεων ουλωμένων. Τάδε πέμα θεοηθέσαν αργέιος. Το ιούς γαρσφι πύργος απόλαιο. Σέγιο δα χαϊόι, ίσον αχιλέος κεφαλέ πελεγιάδαο, αχνίμεθα διαμπερές. Ουδε τις άλλος άιτιος, αλλά Τζέους δαναών στρατών αϊχμετάων, εκπάγλος έχθερε. Αλλάγε δέουρο άναξ, χινέπος καί μύθον ακούσες χεμέτερον. Δάμασον δεμένος καγιαγένορα θυμών. Αλλά τότε πει έθνε αγέιρα το μυρία νεκρών, εχέθες πεσίε, εμέ δε χλωροντέος χέρι, με μόι κορκέγεν κεφαλέν δε νόιου πελώρου, εξ άιδος πέμσε γεν αγαουέ Περσεφόνια. Αουτίκ έπeit επί νέα κοιόνε κέλεον χετάιδους, αουτούς ταμπάινοι, ανάτε πριμνέσια λύσσαι, χοιδάιψ εισβαίνον, καί επίν κλείζι καθίζον. Τέντε κατ' ωκεανών ποταμών φερεκή μαρρόιο, πρώτα μένε ηρεσίε, μετέπειτα δε καλλιμοσούρος. Si nunc se nobis, ileaurios arbore ramus ostendat nemur in tanto. Quando omnia vere heunimium de tevates, misene locuta est. Este duces, si qua via est, cursumque per hauras dirigite in lucos, ui pinguem dives opacat ramus humum, duque, dubiis ne defice rebus diva parens. Proculeste profani, tutto qua psistite luco, tuque, invade viam, vagina querite ferm,
Nunc animis opus, Aenea, nunc pectore firmo. Dico Virgo, quid vult concursus ad amnem, quid vepetunt animae, vel quodis crimine ripas haelincunt, illa remis vada livida verrunt. Anchisa generate, deum certissima proles, cocuti stagnalta vides, stugiamque paludem, di cui surare timent, et fallere numen. Haec omnis quam cernis, inox, inumata turbast, partitor ille caron, equas veitunda sepulsi, nec ripas datur rendas, et rauca fluenta, transportare prisquam sedibus os aquiverunt. Quiste Palinure, deorum ripuit novis medioque sub haecore mersit. Dic, age, namque mihi, fallax audante repertus, foco uno responso animum delusita polo, qui forete ponto in columem finesco canevat venturum ausonius. En haec promissa fides est. Neque te foibi cortina fefellit, dux anchisiade, nec me Deus aequere mersit. Tris notus hibernas immensa per aequora noctes, vexit me violentus aqua. Vix lumine quarto prospect Italiam, summa sublimis abunda. Paulat ad nabam terrae, iam tuta tenebam. Nigens crudelis, madidacum veste gravatum, rensantem cunquis manibus capitaspera montis, fer invasis et praedam quignara putasset. Nunc me fluctus habet, versant quin litore venti. Per genitorem oro, per spes urgentis Iuli, eripe mehis invicte malis. Da dextram misero et tecum me tolle perundas, sedibus ut saltem placidis in morte quiescam. Undaec, o Palinure, tibitam dira Cupido, decine fata deum flectis sperar precando, sed cape dicta memor, duri solacia casus. Nam tua finitimi longe lateque per urbes, prodigi sacti caerestibus, o sapiabunt, aeternumque locus, Palinuri nomen habebit. Quisquis es, armatus qui nostra ad flumina tendis. Fare age, quid venias iam istincet comprime gressum. Umbrarum hic locus est, somni noctisque soporai. Corpora viva ne fastigia vectare carina, nec vero alcidem messum laetatus euntem accepisse lacu, nec tesse apirito unque. Absiste moveri, Troius Aeneas pietate insignis et armis, ad genita rimas erebi descendit ad umbras. Sinante movet tanta pietatis imago, atramunc agnoscas.
In felix dido, verus mihi nuntius ergo venerat, extinctam, ferroco extrema secutam. Funeris eo tibi causa fui. Persidera iuro, per superos, et si qua fides telure subima est. Invitus regina, tuo delito recesi, sed meius ad eum, quae nunc hasire per umbras, per loca senta situ cogunt noctemque profundam, imperii segere suis. Ne credere quivi junctantum tibi, me discesum ferre dolorem. Siste gradum, teco aspectum est subtraje nostro, quem fugis, extremum fato quod te ad locor hoc est. Nox ruita Enea, nos flendo ducimus horas. Hic locus est, partes ubi vias effindit in ambas. Dextera, quae editis magni summoenia attendit, ac iter elysium nobis. At laeva malorum exercet poenas, ed ad impia tartara mittit. Venisti tandem, tuaque expectata parenti, vicit iter durum pietas. Datur ora tuerinat, tua et notas audire et reddere voces, sic equidem duceva manimo, revarque futurum, tempora di numeris. Nec mea cura fefellit. Tua me genitor, tua tristis imago saepios occurrens, hec limina tendere adegit. Stan sale Tyrrheno classes, da jungere dextram. Da genitor, tequam plexum est subtraje nostro. Nunc age, Dardaniam prolem, quae ende sequatur gloria, qui maniant Itala degente nepotes, in lustres animos, strumque in nomine turas, expediam dictis, et te tua fata docet. Tu regere imperio populos Romane memento, ae tibi erunt artes, pacique imponere morem, parcere subiectis, et debellare superbos. Noi eravam partiti già da illo ch'io vidi due ghiacciati in una buca, sì che l'un capo all'altro era cappello, e come il pan per fame si manduca, così il sovran li denti all'altro pose, lave il cervel s'aggiugne con la nuca.
O tu, che mostri per sì bestial segno odio sovra colui che tutti mangi, dimmi il perché, per tal convegno, che se tu a ragion di lui ti piangi, sappiendo che voi siete e la sua pecca, nel mondo suso ancora io te ne cangi, se quella con chi parlo non si secca. Tu vuoi che io rinovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, pria che io ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme, che frutti infami al traditor che irrodo, parlare e lagrimar vedrà insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io t'odo. Tu devi saper chi fui, conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggieri. Or ti dirò per chi son tal vicino, che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai, se m'ha offeso. Breve pertugio dentro dalla muda, la qual per me ha il titolo della fame, e che conviene ancor che altro si chiuda. M'aveva mostrato per lo suo forame più lune già, quando io feci il malsonno, che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e i lupicini al monte, perché i pisan veder Luca non ponno. Con cagne magre, studiose e conte, gualandi con Sismondi e con Lanfranchi s'aveva messi dinanzi dalla fronte. In picciol corso mi parivano stanchi lo padre e i figli, e con la gute scane paria lor veder fenderli i fianchi. Quando fui testo innanzi la dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli che eran con meco e di mandar del pane. Ben se crudel se tu già non ti duoli, pensando a ciò che il mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentì chiavar l'uscio di sotto all'orribil torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoi senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai, piangea negli, e anzi il muccio mio disse: guardi sì, padre, che hai? Perciò non lagrimai, ne risposi io tutto quel giorno nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscìo. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per 4 visi il mio aspetto stesso. Ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei pensando che io il fessi per voglia di manicar, di subito levorsi e disser: padre, assai ci fia men doglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Guedammi allor per non farli più tristi. Lo dì e l'altro stemmo tutti muti. Ahi, dura terra, perché non t'apristi? Oscia che fummo al quarto divenuti, Gaddo si gittò disteso a piedi dicendo: padre mio, che non m'aiuti? Vivi morì, e come tu mi vedi, ed io cascarli 3 ad uno, tra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi già cieco a brancolar sovra ciascuno, e 2 dì li chiamai, poi che fur morti. Poscia, più che il dolor, potei digiuno.
quante il villan ch'al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara la faccia sua a noi tien meno ascosa. Come la mosca cede alla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà dovei vendemmia e ara, di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, sicom'io m'accorsi, tosto che fui là vel fondo parea. O voi, che siete due dentro ad un fuoco, s'io meritai di voi mentre ch'io vissi, s'io meritai di voi assai o poco, quando nel mondo li alti versi scrissi, non vi muovete, ma l'un di voi dica dove per lui, perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò a voce di fuori e disse: Quando mi dipartii da Circe, che sottrasse me più d'un anno, là presso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelopee far lieta, vincer poteron dentro a me l'ardore, ch'io ebbi a divenir del mondo esperto, e degli vizi umani, e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola, dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morrocco e l'isola di Sardi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravam vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, dove Ercole segnò i suoi riguardi, acciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibiglia, dall'altra già m'ave lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia di nostri sensi che è del rimanente. Non vogliate negar l'esperienza diretto al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei fratelli feci sì acuti a questa orazione picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti, e volta nostra poppa al mattino de remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dall'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non surgea fuor dal marinsuolo 5 volte era acceso, e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravam nell'alto passo, quando n'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo, e tosto tornò in pianto, che dalla nuova terra un turbo nacque, e percosse del legno il primo canto, 3 volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso, e la prora irei giù, come altrui piacque, infinché il mare fu sopra noi richiuso.